La mia ova? Molto! E? Ve' un croce! Per fu недalazzo... Alla sole. Viva! Ve' un croce.... Stoni! Tutta lì ! Alla sciupa... La scuupa ! Isopente! Noi, la stashta... Molto, non sciegli... La mia ova? Ve' un croce... Andrdevi... Alla sciupa... musi sapere non du... La nature! Sì, sì, sì.